Salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Jumpa kita mulihi i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, erpalasken Kejadin bindu 2 ayat 4b seh 9 alu tema Tuhan Dibata erdahin alu ratur. Ope denga sioge Pustaka Si Badia, mari ras kita ertoto. Ipuji dingen isembah kami Kam, o Tuhan. Igejapken kami kiniulinndu, malem ate kami. Erkiteken Kam Dibata si ratur, gelah kami pe i bas ngikutken katandu, ratur ka geluh kami, subuk erkiniteken, bage pe beraktivitas ras kerina damparna dem alu kiniraturen. Sampati kami, Tuhan, alu penjemba KesahNdu si Badia, gelah tuhu-tuhu kiniraturen kegeluhen kami, Tuhan si ngaturkenca. Reh kami bas Kristus, haleluya. Amin. Erpalasken Kejadin bindu 2 ayat 4b seh 9 bagenda nina, Peken Eden. Sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit, lenga lit kai pe turah i doni. Lenga lit benih ersuli, erkiteken lenga ipesusur Dibata udan janah lenga lit ise pe ngusahai taneh e. Tapi mulai me turah ulu lau i bas taneh, janah e me erbahanca maka enggo litap kerina taneh e ibahanna. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma, iembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna, e maka mulai me jelma ndai nggeluh. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden arah timur, janah i je me itamakenNa manusia si enggo ijadikenNa e. IjadikenNa erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, janah buahna pe mehuli. I tengah-tengah peken e lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Senina ras turang i bas keleng ate Tuhan. Cuba sibayangken adi geluhta la ratur. Balah i tengah-tengah jabu, la sitik pe ratur. Reh bapa, bage pe nande, ras anak-anak kerina si mbaba-mbaba randana. Anak mulih tekuak manuk, bapa mulih merawa-rawa, nande pe lupa erdakan. Modi bage, kai nge jadi kedungenna? Adi bage kin la erngadi-ngadi, kedungenna jadi me keluarga si rontang. Em adi la ratur. Tentu Dibata si enggo lit ope kai pe lit, si mada karinana, si nggeluh rasa lalap, enggo leben iangkana kegeluhen si bage rupana. E makana Dibata i bas Ia berkreasi, ya, njadiken sada ingan tading man kerina makhluk si nggeluh, ya. Allah itu berkreasi untuk menciptakan suatu hunian, ya, yang sangat baik, yang sangat sempurna, gelah banci enda iingani manusia bage pe kerina makhluk si debanna. Jadi, labo hanya manusia, tapi mbue denga makhluk si deban. Bage pe batang kayu ras kerang si debanna. Rubia-rubia, subuk i teruh langit, lit ka das bintang-bintang. Uga me akapndu jagat raya enda, lanai bo terbilang buena. Adi la kin ratur bekas tinepa Dibata, kuakap ndekah me kita enggo pih-pih kerina. Masih bage nge beritana, pesawat udara nandai nge mendarat i bas sada bandara. Tah gua je la siangka, das enggo sitemburen. Duana naktak ku teruh, janah penumpang e pe ras keruna enggo jadi abu kerina. Bayangkenndu, dua saja pesawat la ratur, korbanna melala. Ape ka akapndu jagat raya enda, bage buena planet ras debanna, adi akapndu dua saja planet, ya, siantuken, kuakap ntah enggo kita pih-pih kerina. Tapi em luar biasana Dibata, ijadikenNa kerina si nasa lit, termasuk doni enda, jadi sada klaster, ya. Ingan kegeluhen manusia, bage pe tinepa si deban, gelah karinana banci nggeluh alu mehuli. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Ya. Tentu i bas enda em jadi tugasta. Tapi i bas kinatana, faktana, bage pe menurut hasil survei, baik secara regional, bage pe internasional, maka labo kal melala, ya, si ngukuri kegeluhen si ratur e erpalasken Pustaka Si Badia. Hanya piga-piga kelompok. I bas gereja pe lit nge, tapi labo kal mbuesa. I bas badan PBB pe lit ka nge, tapi megati ka nge enda mandek ras mentok. Padahal enda seh kal pentingna nginget uga genduari doni enda si memang tuhu-tuhu nggeluh nadingken kiniraturen gelah sura-sura daging banci iraihna. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Kelompok si sitik ndai enda jelmana mediate kal man ise pe janah erkeleng ate man Dibata. Kalak si bagenda si nggeluh i bas kiniraturen Tuhan, jelas nge enggo itandaisa ise kin Dibata, uga biak-biakna, ya. Kai nge tujunna, maka itepana kerina, tentu guna kemulianna. Jadi, guna kemulian Tuhan. Tentu adi Dibata mpermulia, manusia pe sangap nge situhuna. Sebab adi enggo arah ia ermulia Dibata, e la banci lang kesangapen jadi man bana. Tapi genduari tantangenna man banta sebagai gereja, baik sebagai lembaga, bage pe personal, e me uga genduari gereja, ntah pe kalak Kristen hadir, ya, hadir lako menciptaken kegeluhen, kehidupen, ya, si sebaik mungkin, bage pe sesempurna mungkin, ya. Tentu si enda situasina, i bas konteks si berbeda-beda, bage pe suasanana, ekonomina, politikna, ras mbue denga hal si deban dampar-damparna. E makana gereja, ntah pe secara personal kalak Kristen, ia min arus banci menghadirken suasana ndai si tuhu-tuhu sejuk, subuk man wargana, bage pe man kalak si deban si labo Kristen. E kap arusna. Jadi genduari, uga carana gelah gereja ntah pe kita kalak Kristen sebagai wajah Tuhan, ya, ayo Dibata terang ersinalsal, ya, janah banci menciptaken, ya, kegeluhen, ya, menciptaken kehidupan. Jadi bas si e, lit kegeluhen lit pengarapen. Lit kegeluhen lit pengarapen. Anak-anak Tuhan, gereja si ratur, teklah kam, mbages kal pengarapenna. Si ratur ibadahna, ratur i bas pendahinna, ratur i bas lingkungenna, kalak si bage mbages kal pengarapenna man Dibata. Sabap enggo tandaisa ise kin Dibata e. Hanya genduari masalahna enggo milik i bas kita jiwa kiniraturun ndai, bagi turiken i bas ogenta ndai. Uga Dibata nepa doni enda, ya, si ndube lenga bo sempurna, tapi secara bertahap terjadi me kesempurnaan. Reh ka lau, litap taneh, banci ka nuan-nuan, jenari jadikenna manusia ras debanna, dikaje batang kayu i tengah peken ndai. E kerina enggo iatur Dibata gelah kin sikap kerinana. Lit pe je larangen guna manusia ka nge, gelah dame kal min kegeluhenna, sejuk iakapna i bas pemasu-masun Tuhan. Tapi manusia ndai dungna la ngergai kai si ibereken Dibata, e maka turah me dosa. Mulai lanai bo ratur, ya, lanai bo ratur e. Adi enggo kin dosa lalap ipenggurui, lanai bo banci ratur geluhta. Tentu i bas si e, engkai makana lanai bo ratur erkiteken kita sebagai gereja pe lanai bo nggeluh i bas kiniraturen. Umpamana, adi kita ngerana kerna GBP, garis besar pelayanan, iban tiap 5 tahun, janah tep-tep tahun lit tema-tema tahunan. La sieteh, ya. Memang adi i bas wilayah sinode, ntah pe klasis enda luar biasa gaungna kerna GBP. Iban ka nge tim-tim ahli dari berbagai akademisi guna ngukuri GBP, GBKP selama 5 tahun ke depan, erpalasken visi dan misi GBKP. Enggo banci sibayangken enda, adi akapndu si ikut terlibat i bas mengadakan, ya, GBP enda, e je para-para ahli dari berbagai ilmu tapi kalak si erkiniteken man Tuhan. Kai tujunna? Gelah min arah GBP enda, garis-garis besar pelayanan, reh raturna kegeluhen gereja. Reh raturna kegeluhen gereja. Endam ate si tuhuna. Tapi banci jadi i bas runggun enda kurang sosialisasi. Atau ntah pe isehken sosialisasi, la ka piga reh serayan Tuhan, pengurus PJJ, pengurus kategorial, panitia-panitia. Tempa kurang berminat. Ya, enggo dah kam adi bage, mabal nge ras labo lit, ya. Adi enggo pe ipesikap, ya, GBP, GBKP, tapi adi labo kita ersikap ngikutisa, beban nge siakap, nandangi program TPJJ lalap. Lalap ko i paste. Gua kin tahun 70, e kan tahun 80, 90, 2000-an. Sementara kemajuan zaman dari berbagai aspek tah jadi bangku seh. Tapi kita puas dengan apa yang sudah ada. Enggo adi bagenda, ratur nge akapndu kita. Sementara Dibata pe berkreasi, ya. Bertahap nina ka perkembangan. Dibata cukup kreatif. Dialah Bapa sang kreator ilahi. Si tuhu-tuhu ngukuri gelah min ratur doni enda. Tapi manusia la peduli mon. Ntah pe, ya, banci ka kurang berperan seksi PWG, ntah bage. La banci kap i bas rungguntu, i bas runggun si deban, seksi PWG sangat berperan. Tapi banci jadi ntah lit runggun e kurang diberdayaken seksi PWG, atau seksi PWG pe kurang ka ngasup ngukuri kai kin situhuna dahinna. Jenari lit ka deba kita menganggap program si enggo lit ndai, e pe enggo cukup. Ya, kai kin deba kebatin kita. PJJ pe ya, kai kin deba. Iya, enggo cukup, jar toto kita. Nina, sementara gereja enda me tan Dibata guna mengkreasi doni enda. Tentu adi bage lalap kita banci kari ketenduken. E maka man banta perpulungen Tuhan, tentu pemikiren si bagenda enggo pasti menghambat ia, ya. Pemikiren si bage enggo tentu menghambat kemajuan gereja. Ya. Erpalasken tema ndai, gelah kita banci ratur, ya. Enggo menghambat. Jadi bas enda me gereja la banci puas natap si enggo lit. Ia harus terus berkreasi, rikutken perkembangan zaman. Gelah karina situasi zaman banci ikuti gereja. Guna si e, lit ka hal si deban. Maka kita lanai ratur perban kai? Perban lit pe keputusen, aturen si enggo isepakati, labo ka iikuti, bahkan ilanggar. Si isepakati la idalanken, tapi si labo isepakati e nge terjadi. E me erbanca maka megati bas gereja enda pe lalap turah, ya, la siangkan, lit jah konflik ras debanna. Adi bage akapndu. Ninta ndai, Allah itu menciptakan suatu hunian bagi umat-Nya, bagi manusia dan makhluk lain, ya. suatu hunian, ya, yang penuh kesejukan, Taman Eden. Adi labo kita ratur je, gua kal pe mesui nari pagi ateta. Dibata ndube ratur ia ngaturkenca nepasa kerinana, tapi genduari manusia rate-ate i bas ia mengeksploitasi alam enda. Piadungna terjadi bencana, bencana demi bencana. Soni Arab enggo ka meruh-ruh embang ndai, enggo ka tanemna ka piga-piga rumah, banjir pe lanai tuturin, cuaca pe semakin ekstrim. Artina, enda dampak adi kune lanai kita ratur. Hunian ntah pe klaster si sejuk ndai pe dungna lanai bo teriani. Enggo dibage, uga dage ninta, ya. E maka, i bas bahan PJJ enda, lit jenda dua diskusi ntah pe sharing. Nina, kai nge si arus ibahan gelah ratur dahin-dahin pelayanan i gerejanta? Ya. Cuba siukurken, kai nge arus ibahan? Jadi labo erkiteken buena program maka ikataken mejile. Janah labo ka salah adi mbue pe program. Tapi sada dua gia programta, adi memang jelas tujunna, oh, lit enda telu program, retreat, PA lapangen, janah kebersamaan. Tujunna gelah sada pengidah ngawanta enda kerna persepuluhen. Arapenta, tahun si reh, enggo banci ia mereken perpuluhen kerina alu maksimal. Adi bage kap ndemi ndai programta, tentu enda luar biasa. Tahun si reh ka, kai targetta? Oh, gelah min jemaat e kerina banci ertoto mandiri. Bangka telu program. Jadi banci tiap tahun lain programta, tapi lit tujunta target si man capean. Enggo dibage kesiban dalam waktu 10 tahun, tentu jemaat enda enggo terbekali kerina. Reh raturna me kegeluhenna. Enggo diratur geluhta, kita pe sehat. Kiniteken pe reh paguhna. Ia, mere pe meriah siakap, biak peduli pe semakin luar biasa. Ma bage min maka ratur bagi jabu ndai pe. Ratur kin ia, lit jam tidur, lit jam seh rumah, lit jam makan. Lit ka jadwal, seminggu sekali duduk bersama kerinana. Kerina harus memang, ya, ikreasi, ya. Iciptaken. Bage pe si peduaken nina, kai nge akapndu bas gereja enda masalah, ya, si langa bo icakapken i bas GBP si genduari? Ya tentu, adi enggo ndarat kari GBP enda si uga lebe. Lit masalahta, nin bas, lit ntah lang, oh berarti kepeken langa masuk bas. Perlu ka usul gelah min, bane revisi atau kai si debanna. Jadi enda kuakap, ya, penting man banta, gelah min kita perpulungen Tuhan. Adi enggo ibereken Dibata man banta klaster si sejuk, si pekena-kenalah. Segelah alu bage, kegeluhenta enda tambah warina, tambah raturna. Dibatanta pe ratur kapndu, tentu kita pe ratur. Adi gereja ratur, tentu lingkungenta pe dungna ratur kerina. Enda fungsi gereja, maba kineraturen man doni si labo ratur, kenca je gereja ada perubahan luar biasa. Luar biasa gereja, terpuji Tuhan, adi kineraturen enda nggeluh bas pusuhta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu, katandu ngaloken kami, pasu-pasu Tuhan, gelah arah katandu reh raturna geluh kami, i bas kami ersembah man Tuhan, bage pe Geluh kami si ratur enda erguna man kalak si deban. Reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin.